Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami perpulungen ni Tuhan. Toto dingen pengarapen kami, kam kerina tetap lit i bas sehat dingen mejuah-juah. E maka sekali enda jumpa ka kita mulihi i bas bahan perpulungen jabu-jabunta, alu pengarapen arah bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, tambah ka gegeh, tambah ka semangat dingen kengasupenta i bas nerusi kegeluhen wari-wari si ipercayaken Tuhan Dibata denga man banta. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipesikap pusuh dingen ukurta guna bengket ku bas ngoge bage pe ndekehken Kata Dibata. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 345, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, enggo kami sikap ndengkehken KataNdu. Mari sope langa sioge ras sidengkehken Kata Dibata, sipebulat ukurta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Jahwe Dibata kami si mbelin dingen mulia. Igejapken kami tuhu-tuhu uga kerna keleng ate Tuhan, si tetap negu-negu dingen ngaturken perdalanen kegeluhen kami, si tetap mereken gegeh rikutken pe kepentaren kengasupen man kami, maka seh i bas paksa enda pe ngasup denga kami i bas ngalaken erbage-bage situasi si jadi, subuk si bagi ukur bage pe si la bagi ukur kami jadi bas kegeluhen enda. Bujur Tuhan, enggo ka banci kami pulung raduken ras seisi jabu kami, i bas sura-sura kami, erbahan kebaktin perpulungen jabu-jabu minggu enda. Tuhan si ndemi pusuh kerina anak-anakNdu si enggo ersikap ngaloken kataNdu. Tuhan si masu-masu kemahenNdu i bas nehken sura-suraNdu. Erkuasa Kam arah kataNdu, Tuhan, gelah arah kataNdu si dengkehken kari, banci e tole mbereken gegeh, kepentaren, kengasupen man kami, i bas kami encibalken kegeluhen kami selaku anak-anak Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sioge Kata Dibata si jadi bahan renungen erpalasken 1 Timotius bindu 6, menaken ayat 11 seh ku ayat 14. Iogeken kami man banta Kata Dibata bagenda nina, alu perikop pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit bage pe i lebe-lebe Kristus Yesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus, kukataken man bandu gelah: Ikutkenlah pedah-pedah e dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda seh ku warina Tuhanta Yesus Kristus reh si pedua kaliken. Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata enda, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, e maka rikutken Kata Dibata si enggo ndai ioge kami man banta kerina, maka si jadi temanta sekali enda e me: Erlumbalah asa gegehndu. Kekelengen Tuhan, adi ngerana kita kerna erlumba, berarti lit i je perayaken. Perayaken kai? Perayaken guna menang i bas perlumban e dingen ndatken hadiah i bas perlumban e nari. E maka, adi kalak si bengket ntah pe ngikuti sada perlumban, tentu lit harapenna, lit sura-surana, maka ia banci menang. E maka, gelah banci seh sura-surana e, sekalak si bengket ngikuti sada perlumban, tentu si pemena lebe si la banci lang ilakokenna e me, ia harus melatih diri. Melatih gelahna tuhu-tuhu ia banci siap guna bengket ku bas perlumban e. La mungkin sekalak ersura-sura ngikuti sada perlumbaan, ersura-sura guna menang, tapi tidak mau berlatih. E maka, tentu ka pe kekelengen ni Tuhan, i bas perlumban e, sekalak si ikut erlumba harus meteh aturen-aturen kerna perlumban e. Sebab banci jadi megegeh ia, tehna kerna perlumban e, tapi adi la ietehna kerna aturenna, la ia nggit ngikuti aturenna, labo ka banci menang. E maka si peteluken, kalak si ersura-sura ngikuti sada perlumban, la banci lang harus lit i bas ia mental seorang pemenang. Mental seorang pemenang. E maka kekelengen ni Tuhan, adi lit kin kalak si ngikuti sada perlumban, tapi dengan setengah hati, adi menang kari syukur, bicara lang pe lo dalih. Berarti la lit i je perayaken, la lit i je semangat keyakinan untuk dapat menang ngaloken sada hadiah. E maka kalak si ersura-sura bengket ku bas sada ngikuti sada perlumbaan, dia tahu betul gegehna, dia tahu betul apa yang harus dia lakukan dengan dia memiliki juga mental sebagai seorang pemenang. Desken i bas sada perlumban. Bage me sekali enda Rasul Paulus man Timotius mpersingeti piga-piga hal. I je ituriken i bas pengogenta maka nina ndai, erkiniteken enda kepeken desken sada perlumban. Perlumban nandangi kegeluhen si rasa lalap si enggo isikapken Dibata arah Tuhan Yesus Kristus man kerina anak-anak si tek dingen erkemalangen man baNa. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge surat Rasul Paulus man Timotius, khususna i bas 1 Timotius enda, enda siidah i je kerna uga Rasul Paulus mpegegehi, mpersingeti, memotivasi sekalak Timotius, sekalak anak rohanina, temanna erdahin, rekan sekerja, aronna i bas meritaken Berita Si Meriah. I bas kiningudan daging kula sekalak Timotius, ia enggo ipake Dibata guna erberita kerna keleng ate dingen Kinirajan Surga. E maka, man perpulungen si i bas paksa ndai ielai Timotius, terjadi i je erbage-bage situasi, adi la alu sigap sikap Timotius ngalakenca perbeben tantangen si lit indah si bas perpulungen ndai. Labo terjeng perpulungen e ngenca kote lanai erkiniteken man Tuhan. Banci jadi Timotius pe bage ka nge. E maka adi sinen i bas ayat sebelumna menaken ayat 3 seh ku ayat 10 pasal 6 1 Timotius enda ndai siidah kepeken i je lit piga-piga hal, persoalen si terjadi. I bas ayat 3 i je ikataken maka lit kalak si ngajarken kiniteken si deban si la sue ras pengajaren kiniteken nandangi Tuhan Yesus. Lit i je kalak si petua-tuaken nina i bas ayat 4. Lit i je kedungenna terjadi turah cian ate, perubaten cikurak, sangka-sangka si la mehuli, perubaten si la erngadi-ngadi. Pengajaren si la mehuli, si la erpalasken Kata Dibata, mbabai ku bas kegeluhen kalak si nterem ku bas kecedan. Enda me si ituriken. E maka nina Rasul Paulus man Timotius i bas pengogenta enda ndai, maka nina, "O kam suruh-suruhen Dibata." O kam suruh-suruhen Dibata berarti bukan orang biasa, orang-orang yang sudah dipanggil Tuhan, kalak si enggo idilo Dibata. Meherga dingen mehaga kal e. E maka, guna mengatasi erbage-bage situasi enda ndai, gelah ngasup Timotius mpersiapken, mbereken pengajaren si mehuli man perpulungen, maka kekelengen Tuhan, lit piga-piga hal si ipedahken Rasul Paulus man Timotius, enda ka me pe jadi pergegeh sekaligus kari man banta. Si pemena lebe e me i bas ayat 11. Tadingkenlah si enda kerina. Kai si man tadingenken e? Adi bahasa Indonesia katakenna, "Jauhilah semuanya itu." Si man tadingenken e me perbahanen si nggit sisimbaken, si mpeturah cian ate, perubaten cikurak si la mehuli, perubaten si la erngadi-ngadi. Tadingkenlah e. Memang kita ndube langa nandai Kristus, langa sialoken Kristus, biak e nge bas kita. Tapi genduari kan kita enggo nandai Kristus, enggo siakuken Ia selaku Tuhanta. Maka kerina biak-biak doni, biak-biak keinginan daging, si ncedaken kegeluhenta, hubungenta ras Dibata, hubungenta ras kalak si deban. Nina Rasul Paulus si pemena e me, "Tadingken, jauhilah semuanya itu." Ndauhlah i bas kita nari biak-biak si gelgel, nggeluhlah kita i bas biak-biak Dibata. Enda me pesan si pemena man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Maka kita kerina e me suruh-suruhen Dibata, kalak si enggo ipilihNa jadi sikerajangenNa. Maka nina Dibata, gelah ngasup kita ngatasi, gelah ngasup kita mengalahken persoalan tantangan si mberat si genduari ihadapi kita, ekonomi yang sangat sulit, pekerjaan si melala kal tantangenna, anak jabu, persekolahan anak-anakta, sakit pinakit, langa ka tantangan penyebaren Covid-19 ras si debanna kerina. E la gampang. Adi gegehta si andalken i bas si e, tentu kote kita. E maka nina Rasul Paulus si pemena, gelah kita megegeh ngasup jadi pemenang kita i bas ngalaken situasi enda. Nina ndai Rasul Paulus, tadingken kerina biak-biak doni, biak-biak si nai, si lit i bas kita sope langa kita nandai Kristus. Si peduaken, kekelengen Tuhan, i bas ayatna seterusna, i bas ayat 12. Erusahakenlah, i bas ayat 11b, usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata. Ertina usahaken berarti lit i je usahanta, upayanta, proses kita mau diproses Tuhan, nggit kita guna iperlengkapi, ipelimbarui Dibata, ada di situ pengorbanan, gegeh, perukuren, waktu, tenaga, sura-sura doni, sura-sura daging, lit i je pengorbanan. Maka nina usahaken. Kita harus mau diproses secara terus-menerus i bas ndalanken sura-sura Dibata. E maka nina seterusna, usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata. Kai kin si ngena ate Dibata? Ernalem ku Ia, ola ernalem man doni, ola ernalem man gegeh, ola ernalem man erta-erta si pepulung kita i bas doni enda, sebab e labo ngasup guna nelamatken kita. E maka, cidahken keleng atendu. Keleng ate harus kepeken e lalap ilumbaken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Bukan kita dalam rangka mencari erga diri i lebe-lebe manusia, erga pengergan i lebe-lebe manusia, tapi kita ncidahken keleng ate, sebab sigejapken kita enggo leben ngaloken keselamaten, e me keleng ate Dibata man banta. E maka respon keleng ate Dibata, kita ka pe ncibalken keleng ate e, asa gegeh, asa ukur kai si lit i bas kita nandangi sekelewetta. Seterusna maka nina, megenggeng dingen lemah lembut. Lit i je kinigenggengen, lit i je pengendesen diri man Tuhan. La gampang putus asa, min gia ertindih-tindih kal situasi e, min gia langa dung sada lit reh ka si peduaken, langa si ndai kin pe langa bo eteh uga solusina, enggo ka reh si man ukuren tole. Tapi nina Tuhan, megenggeng, megenggeng dalam pengertin ernalem, erpengendes, andalken gegeh Tuhan, pindo gegeh man Dibata i bas mengatasi, ngalaken situasi e. E maka, kekelengen ni Tuhan, seterusna iturikenna i bas pengogenta i bas ayat 12 si peteluken, e me nina, "Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu." Erlumba asa gegeh i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Iumpamaken Paulus bagi kalak si ngikuti perlumban. Lit si man ayaken, e me hasil si terbaik, e me kegeluhen si rasa lalap. Bage pe i bas perdalanen kinitekenta. Lit si man ayaken, e me kegeluhen si ngena ate Dibata. Perayakenta lit, e me kegeluhen si rasa lalap si enggo ipadanken Dibata e. Maka nina ndai, "Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken e." Kekelengen ni Tuhan, mungkin tupung ngalaken perbeben, tupung melala si la bagi ukurta e, langa ka si idah serpang pulah e. Kiniteken e banci melempem. E maka sekali enda kata Dibata ngingetken, mpeseh, mpersingeti kita kerina perpulungen Tuhan. Min gia langa sieteh ndigan warina Yesus reh si pedua kaliken. Sebab banci jadi alasan si peduaken, ya, ntah ndigan denga nge Yesus e reh, ntah ndigan denga nge kerehenNa si pedua kaliken. E makana kita tertarung-tarung. E makana kita terpagi-pagi. Weh, lit denga kari waktu, Ue, timai lebe enca enggo kari sikap enda, e makana lakoken bagi sura-sura Tuhan, enca enggo kari erkedungen si enda, e makana aku erpengendes, tutus ku perpulungen, mbabai jabungku ernalem man Tuhan, nina sekalak bapa, kupesikap pengerana perbahanenku, ninta sekalak Moria. Maka aku tutus ndahiken pendahinku, tutus aku sekolah, kubegiken pengajaren nande bapangku, nindu kam si anak. Kata Dibata enda ngatakenca tidak. Bukan kita menunggu, sebab la sieteh ndigan reh Yesus si pedua kaliken. Tapi si terpenting i je ikatakenna maka nina, gelah ndigan pe ia reh, kita kerina enggo sikap. La sieteh kita sedang berada di mana perlumbante, ntah enggo nandangi seh, ntah na pertengahen denga, ntah na awal denga. Di mana pun itu, harus kita mempersiapkan diri, erlumba asa gegeh. Ola siurak-uraki kiniteken, gegeh si lit i bas kita guna ndahi Dibata. Sipakekenlah kesempaten-kesempaten si lit enda guna ndahi Dibata i bas proses perlumban kiniteken e. Ola terpagi-pagi, ola tertarung-tarung. Min gia i bas paksa si genduari kita sangat menghadapi situasi-situasi sulit. Ula situasi sulit erbahanca kita reh dauhna sirang ras Dibata, kinitekenta melempem. Tapi persoalen si sulit enda erbahanca kita semakin membuka diri gelah erdahin Kesah Dibata mpegegehken kita kerina. E maka si terakhir, si peempatken nina i bas pengogenta enda kekelengen ni Tuhan. Ayat 14, "Ikutkenlah pedah-pedah e dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda seh ku wari Tuhanta Yesus Kristus reh si pedua kaliken." Bagi enggo ndai isingetken kami, ndigan Yesus e reh si pedua kaliken, la sekalak pe kita metehsa. Si penting man banta genduari e me, Yesus pasti, pasti reh si pedua kaliken. E maka, kesempaten si ibereken Tuhan man banta i bas paksa si genduari enda, mari sipakeken guna bengket ku bas perlumban e. Semangatlah kita i bas perlumban kiniteken e. Gelahna, adi lit semangatta, adi yakin kita, adina sieteh kai si bakal ialoken kita jadi upah i bas kemenangenta e, erbahanca kita ergiah-giah. E maka tanemken i bas pusuhta, i bas dirinta, maka kegeluhen si rasa lalap e tidak bisa ditukar, tidak bisa dibandingkan dengan apa pun yang ada di dunia ini. Lebih asa si ngasup kita ngukurisa jauh lebih indah. E maka mari kita, enggo ipadanken Dibata man kalak si menang i bas perlumban e, pasti ndatken ulih yang sangat berharga. E maka mari erlumbalah kita kerina, rikutken temanta sekali enda, erlumbalah asa gegehndu. Ula sikurangi gegehta. E maka sibutuhken kita i bas paksa si genduari e me keteguhan hati mengikut Yesus. Kinitekenta ola melempem tapi garalah lalap min gia melala kal si man bentasen kita. Erlumba asa gegehndu, rikutken temanta sekali enda pe tentu kekelengen Tuhan. Jadi sada penjemba man banta, guna nggit kita mbereken dirinta guna ngelai Tuhan. Tambah warina silakoken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Jadi kerina anak-anak Tuhan enggo iperlengkapina. Tading kita mau tidak makeken perlengkapen si ibereken Dibata e alu maksimal guna kemulian Dibata, terlebih-lebih ka pe guna kiniulin kegeluhenta i bas doni enda. E maka, asa gegeh asa kengasupen si ibereken Dibata man banta, sipakekenlah e alu mehuli, sebab akan ada waktuna maka sipakeken pe ateta, gegehta e, pemetehta e, waktunta e, kengasupenta e, kinilitenta e, guna nampati kalak si deban, akan ada waktunya tidak bisa lagi. Lit kerina limitna si ibereken Dibata man banta, sebab doni si iberekenNa man banta tidak kekal. Kerina si iberekenNa man banta hanya sebuah titipan. E maka siayakilah si kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin, si la bene, e me Kinirajan Surga kegeluhen si rasa lalap. Selamat kita untuk erlumba. Mela banci lang seorang yang mau mengikuti sebuah perlombaan harus berlatih disiplin. Kiniteken pe butuh latihan i je, latihan kai? Latih i Dibata kita arah perbeben, arah kesuksesan, arah si bagi ukur, bage pe si la bagi ukur kita. Butuh kal disiplin i bas erkiniteken. Ola tupung gulut, tupung reh si la bagi ukurta, maka kita ndahi Dibata, maka kita ertoto, maka kita perpulungen, maka kita ku gereja, maka kita ernalem man Tuhan. Ula rapel me bage, tupung pagit kal si man bentasen e, 10 kali ah ertoto sada wari, tapi tupung reh bagi ukurta, sekalina ka pe lahang bage. Tupung berat si man alanken, e banci ngoge Pustaka Si Badia kita la erngadi-ngadi. Bukan begitu, butuh kedisiplinan. Kapan waktunya kita harus memakai diri kita, waktu kita bersama dengan Tuhan, bersama dengan anak jabu, melakukan pekerjaan kita. Butuh i je kedisiplinan iman. Maka mari dagena man banta kerina sebagai orang tua, bage pe man kam kerina anak-anak kekelengen kami. Kita orang yang terpilih, kita orang yang terpanggil, enggo iperlengkapi Dibata, kita sudah memiliki modal guna ngelakoken perlumban, tading uga kita nggit makeken gegeh e i bas perlumban e. Sehat mejuah-juah kita kerina perpulungen ni Tuhan, Dibata si mpengasupken kita, si erdahin tetap kam sehat mejuah-juah, tetap jaga kesehatan, tetap ikuti protokol kesehatan, kita pe kerina perpulungen ni Tuhan, tetap sehat i bas penjayam Tuhan Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami, o Tuhan. Uga Rasul Paulus man Timotius ngataken maka perlomban kiniteken e arus imenangken anak-anak Tuhan, min gia melala perbeben-perbeben si man bentasen. Bage me pe kami kerina i bas paksa enda. Kami pe sangana lit i bas perlumban kiniteken. Erbage-bage tantangen si jadi si reh man kami i bas perlumban e. Reh arah pudi, reh arah lebe, reh arah kiri kanan, perbeben arah pendahin, ekonomi, kesehatan, anak jabu, sekelewet, erbage-bage tantangen e. Tapi bahanlah Tuhan, gelah arah kataNdu si aloken kami sekali enda, fokus kami guna ngikuti perlomban e. Gegeh Tuhan jadi gegeh kami, keleng ate Tuhan jadi pergegeh si tuhu-tuhu man kami i bas ngikuti perlomban kiniteken, seh maka pagi kami ndatken kegeluhen, e me kemenangen i bas perlumban kiniteken. Tuhan si nampati kami bas ngalaken erbage-bage masa sulit enda, kami imenangken i bas mengatasi perbeben-perbeben si lit. La kami talu erkiteken perbeben, tapi kami imenangken erkiteken gegeh si lit i bas kami, erkiteken pemere Tuhan. Erkiteken Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen ni Tuhan, guna kita mpegegehken Kata Dibata si enggo ialoken kita ndai, nambahi gegeh semangat pengarapen kiniteken nandangi Tuhan Dibata, mari sipuji Tuhan, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 182, Kitab Ende-endenta nomor 182, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, "O Tuhan, Kam tetap tedehku man baNdu."